de Kossou étouffait sous une chaleur qui cassait les jarres et fendait les lèvres. Le fleuve s'était retiré comme un vieillard vexé. Les enfants dessinaient des poissons dans la poussière et les chèvres bêlaient sans lait. Chaque soir, les femmes levaient les bras vers le ciel, mais les nuages passaient loin, indifférents. Dans une case à demi fraîche, Sally, tisserande aux doigts rapides, peignait de fines bandes d'étoffe. Sa grand-mère Yaba, griotte aux yeux qui voyaient plus loin que l'horizon, lui avait transmis une légende que l'on murmurait seulement quand le vent dormait. Celui qui tisse le tissu de l'orage peut appeler la pluie, mais il y coude son propre cœur. Le chef fit sacrifier un taureau puis deux. Rien. Un homme venu de la ville promit des machines qui creuseraient l'eau dans la terre. Il repartit avec des pièces et un sourire sec. La dernière mangue du marché s'était vendue au prix d'une chanson triste. Alors Sally posa sur ses genoux un métier plus ancien que la honte et plus tenace que la peur. Le métier des ancêtres, fait de bois noirci et de dents de fer. La nuit suivante, Sally gravit la colline de Djekpé, où l'on dit que la foudre vient boire dans les pierres. Quand l'ombre avala la lune, un grondement monta du sol comme si la terre se suçait les dents. Sally leva le fuseau. Un éclair fila, se coinça dans le cuivre et resta prisonnier, tremblant comme une chèvre attachée. Elle redescendit, les paupières blanchies par la lueur, le cœur battant trop fort pour sa poitrine. Elle commença à tisser. Dans la trame, elle mêla du crin, du sel, des cheveux d'enfant, une poignée de poussière prise sur la tombe d'un ancêtre et ce fil capturé qui vibrait encore. Chaque fois que ses doigts frappaient à la latte, un coup lointain répondait comme un tambour sous la terre. Yaba la regardait sans parler, les lèvres serrées sur une prière. Kofi apportait du feu, de l'eau, des noix de cola et repartait incapable de rester. Au bout de 7 nuits, le tissu de l'orage prit vie. Des lueurs bleues y couraient, de petites fourmis d'éclairs, et quand Sally le soulevait, il sentait le ciel. Dans le village, on sentait déjà un goût métallique sur la langue, promesse de pluie. Les anciens sortirent à leur calebasse, les enfants sautèrent dans des flaques qui n'existaient pas encore. « Quand déploieras-tu le tissu ?» demanda le chef. « Au premier tonnerre », répondit Sally, mais Yaba était pâle. Elle connaissait le prix. La légende disait qu'au moment de la levée, l'orage réclame un guide. Celui qui l'a appelé doit marcher devant pour qu'il n'avale pas tout. Et ce guide offre ce qu'il a de plus régulier, son battement. Le matin décrivit une première cicatrice claire dans les nuages. Sally porta l'étoffe sur la colline. Tout le village la suivit, la bouche ouverte. Elle déplia le tissu entre 2 piliers de bois. Aussitôt, le vent se leva, pressé comme un enfant qui veut parler. Les lianes frémirent, les cases gémirent. Un éclair frappa au loin, puis un autre plus proche. Sally posa la paume sur la trame. « Ne laisse pas la pluie se perdre », chuchota Yaba. Alors Sally marcha. Pieds nus, elle entra dans le chemin des éclairs, tirant l'orage derrière elle comme on mène un taureau furieux. La pluie tomba d'un seul coup, lourde, vivante, frappant les peaux et les rires. Les jarres avalèrent, les toits burent. La poussière devint parfum. Les hommes criaient de joie, les femmes dansaient, les enfants goûtèrent le ciel du bout des cils. Sally continuait d'avancer. À chaque pas, son cœur sautait puis manquait, cédant son rythme à la pluie. Kofi courut vers elle. « Laisse-moi prendre ta place » hurla-t-il. « On ne donne pas une promesse comme on passe une calebasse » répondit-elle sans le regarder. Au bord du grand baobab, le tissu tira si fort qu'il lui échappa des mains. La foudre le traversa et l'étoffe devint rivière. Elle coula par-dessus la colline, se fraya un lit neuf jusqu'au fleuve qu'elle réveilla d'une gifle. Le tonnerre rassasié s'enfuit en grondant. Le ciel se calma, on chercha Sally. On trouva à la place, au pied du baobab, une sculpture de verre, mince et tortillée, née du sable frappé par la foudre. Un corps de femme sans visage, penché en avant comme pour écouter. Yaba tomba à genoux. Kofi posa les mains sur le verre. C'était tiède et ça tremblait encore d'un reste de battement. Par les nuits où le vent s'endort, on entend près du baobab un son de kora sans corde, comme si quelqu'un grattait de la lumière. Les enfants posent l'oreille contre le verre et affirment qu'ils perçoivent un tac-tac discret, très lent. Le cœur d'une femme qui bat désormais dans la mémoire du village. Sur une pierre, Kofi a gravé « La pluie vient quand le cœur marche devant ». Et chaque saison, au premier tonnerre, Yaba lève le doigt vers la colline, rappelle l'histoire, et tout Kossou se tait. On écoute le pas de Sally dans l'orage.